Camera zoom kuri bhai. Thank you so much. Apni khan sob aha karne bi sob manu ke thanks. Aro jiman jun ite aina moi la community khan bi aina moi ke welcome karne tahan sob ke thanks di ase. Bishi grateful Isor ke bi, tai la blessing aro sob manu la prayers aro blessing karne hobo parla ase tu. So, hoi, bishi grateful. Journey, matlab, koa nishina parents, matlab, grandparents khan la, matlab, blessings, ba aji tak, matlab, parents khan la, ama la prayers, parents la prayers to, like, kinya ko, financially hoile bi, families khan hoile bi, backbone nya thaki na, like, tahan karne nya hobo parla na, ya na, hoi, hoi. Acha, Kazakhstan la. Okay, so it is a BWF sanctioned tournament. To BWF ki ase koile to Badminton World Federation and Badminton Asia. To etu la sanctioned tournament ase. To etu karne eligibility criteria bi to be like, we have to be in the national rank thakibo lage India la na. To India la moi la national rank thakise. To tate ba criteria, eligibility criteria meet kurina jaina participate kurina hoi. Etu, yes, yes, country represent kurise. Men's event, matlab senior event, matlab open category. Yes. Sports to moi bacha time te bishi khushi pai thakise. To baba bi bishi encourage kuri thake na sports te na. To enya like, no one in particular maybe, hoile like ini bacha time te ini passion thakise sports te na. Hoi. National level, itya karne to moi 50 rank ase na. Hoi, hoi, hoi. Drop hoise actually. Hoi, hoi. State rank to moi itya Maharashtra te, matlab I just shifted to Maharashtra. Actually moi last year la state champion ahise, but this year I took my NOC and I am playing for Maharashtra actually. To Maharashtra te itya matlab third rank. Because tate hi better opportunities aro itya koa nishina like international khan hi khilibo pari ase, moi tate ja bisai na. To etu karne main thing will be like, to badminton to like kinya ko, mohan like Nagas khan bi like bahar te bi manu khan bi mani respect ani dibole na, to badminton bi like, to try kuri ase na, laurel khan ani na na. To like mohan la level ase kushi kule to mohan bi iman difference to of course ase, like, kile mane koa nishina like studies khan te hoile bi, sports khan te hoile bi mohan generation bi bishi hua nai na khili na na. To difference to ase. Hoile bi like, mental wise ki ki mental clarity, etu mental strength to khan te bishi lacking ase na. Aro mohan etu kinya ko, ekta, etu khan overcome kuribo parile, matlab, we can do well. Stadiums, I think we have enough stadiums. Like private stadiums khan bi bishi ase. Aro I guess badminton is one of the most popular sport in our state. Like every district saise koile to every district te bi stadium to ase with proper matting, matlab requirement, matlab professional mats khan. Lacking to ki ase koile to, matlab kole to bishi ase. Investment bishi ase actually badminton na, like it's not a, kinya ko, oi, to investment bishi ase, to risk to aru bishi na. Example, moi bi itya khili thaka nishina, like, I want to be a testament na, like, inya khili na bi kiba ekta hobo pare koina na. Hoile bi moi tak bi koa nishina international bi khili na ahise. Hoile bi itya bi tak bi sponsor bi pa nai na moi na. To how can I be a testament na? Inya international tak hoile bi jaina silver lina ahina. To how can others, matlab sports to manu bishi take up na kuri jai karne na. To mohan like, kinya ko, individually hoile kiman try kurile bi kinya ko, support hoile tate yate wa tate wa government side hoile bi private sector khan wa ahibo parise koile, like, manu khan bi take up kurina, I guess, to sports to luina age jabo pare niki, oi. Nijor, it's an individual sport, but it's a, like, teamwork class na tu na, like, individual ba kuribo pare tu misa ase na, like, success has many fathers koa nishina, like, parents la support, baba ma la blessing, coaches khan ase, like, kinya ko, guidance dia manu bi ase, moi like, moi la Maharashtra te tate na, hoile ite hoile bi to nya na sob mila mili kurina hi hobo pare la na, hoi, nya na, hoi, hoi.